Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo kwambiri. Moni nonse. Moseiwa. Miano no seiwa. Lero ndosanga kwambiri. Choyamba nipeleke ulemu kwa salutation paper. Somewhere there. Choyamba nipeleke ulemu kwa a first lady. I also used to say former first lady, but now I think she's a former first lady. Well, God, Right Honorable Enoch Jihana, Second Vice President of the Republic of Malawi. Ulemkwa a Chairman, Mlhakho Alhomwe, Bamba Mutharika Mpuluka ulemu wanu. Ulemkwa Paramount Chief Kadoya, the Paramount Chief Kyungu, Gomani, Mbela, Chikwa Maembe, Nwafumo Semuri Pano, Komanso Mafuma ku Mozambique se ulemu wanu. Ulemkwa Mamisa muri pano, Makamaka Honorable George Aponda, chifukwa ino ni constituency yao, ndiye ulemu wanu. Ulemkwa ma MP asopana mwenye mwasankhidwa ulemu wanu. Ndi makansala asopana ulemu wanu. Komanso ulemu tonse tabwera pano ulemu wanu. Ngati ndayiwala munthu mmodzi mundikhululukire, koma onse oyena kulanda ulemu wanu. Ine ndiosangalala kwambiri lero kubwera kuno ku Mlhakho kuti ticheze pang'ono, komanso kuti tisangalale. For the last 6 years, as you know, tikachoka pano, anyamata amandiperekeza, achinyamata mpaka kumsingi kwa chiwanekuya, kutuja, amandiperekeza. Ndiye timayankhula nditu through the window. Chimala chonse amafunsa amadandala kuti njala. Ndipo ine kabla kunyambabe nimamva kuwawa kwambiri kuti ana akuvutika ndi njala kwa palibe chimene ngachite nthawi imeneyo. Koma tsopano ndiosangalala kwambiri kuti posachedwa pano njala itha. Chifukwa tikugula 200,000 metric tons Zambia. A Minister of Agriculture and my official natuma ku Zambia zulo. Ayankwana agwira zonse za ntengo za transport zonse zagwirizana. Posachedwa pa chimanga chiyamba kubwera kuno, koma ndi disappointed
kuti anthu ena mafarmers amu Malawi ayamba kudandaula kuti chifukwa chanyi mukugula chimanga ku Zambia pamene kuno chimanga chili kuno ku Malawi. Koma chimanga chimene amachibisa all this time, amabisa chimanga anthu khala ndi njala, amabisa kuti mtengo wa chimanga ukwere. Ndiye tsopano ataona kuita ula chimanga kwina kwace ndakuna kuti atala kwa ife tikagula chimanga chimene sinakudziwa kuti muno munali chimanga chimene ali kubisa. Anzanga Malawi, sometimes let's try to be patriotic, eh? Isabamuganiza kwa nthawi yonse ya makobi nthawi zinatiziganizira anthu anu. I think for somebody to accuse me of ordering men from outside when there was maize here and they had it, the highest form of utter nonsense. Salesmen, choncho za chimanga. So this time mukambali pelekeza kumati njala adali ndikuuza kuti njala itaposa chwera pa. Your Excellency and Your Excellency Madam, at this moment, Mundilole Tertiaries University of Malawi Polytechnic, alindima degree awiri komanso ndi administrator wamphamvu agwira ntchito ndithu malo ochulukirapo kwambiri. Mthungululuza a board chairperson a Mlhakho wa Alhomwe pamene akupangidwa recognize ndi Mlhakho wa Alhomwe. Your Excellency, pamenepo ndiye pamathero pa mwambo umenewu opereka mphoto masanawu. Oriya mapu ya mulpare vavo ni piadawo musikapo kuthula awido wakela dimarele vavo. Muito obrigado. Your Excellency, panthawi ino mundilole kuti ndi nthawi yopereka mphaso kwa Paramount Chief mwene wa mamene Kaduya ndi apemphe anzathu amene akutigwira ntchito imeneyi a protocol kuti mutithandizire mwasangasanga ndi mosunga nthawi. Amene akupereka mphaso masana uno ndi His Excellency the State President and the First Lady, the Right Honorable Vice President, the Right Honorable Second Vice President Designate, all Cabinet Ministers, the Chief Secretary, DPP Secretary General, DPP Vice Presidents, all senior party officials, all senior government officials, Minister of Local Government, and all guests present. Ndilole panthawi ino anzathu a protocol mundithandizire kuti mwambo umenewu uchitike mwasangasanga pamene Paramount Chief Kaduya atawandikire kuti tichite mwambo umenewu. Oriya mapu ya mulpare elukuluku ya diyawu hina Paramount Kaduya sikanawaya hina akele da wakela na avega kwangu a protocol au hina munikavihere au hina maningani elukuluku atovelele mwamsanga kumathawatatu ibalale ndavu ya pama akwihu a protocol kumathawa skrite pia nindi tu asupai ama babilitene waone munikavihere holo Muito obrigado. Panthawi ino a Paramount Chief akupita penepa na State President kuti alandire mphaso akachoka penepa achiwiri akhale Right Honorable the Vice President Justice Dr. Jane Asa AC kenako amalize gawo limeneli
lapansanja ndi the right honorable second vice president. Kenako akabwerera ndi tchule mwasangasanga modzi ni modzi kuti asatire a paramount chief akapereke mphaso zawo zikomo. yapya ilukulukwela aripe mutu aleliweyo nimveka wina apange mwakuva motamakela nthawi a paramount yapenya oule inaka imele vale aripe mtu opalo tuva na ina tuveke babale vineni wa magule vale. In Tunguluzo as mine, Tunguluzo, Tunguluzo, Tunguluzo. Panthawi ino ndi nthawi ya a vice president. Anzathu a protocol mutithandizire kuti tisunge nthawi. Akiwa protocol ese sana munikavere maningani nthawi. In Tunguluzo as mine, Tunguluzo, Tunguluzo. Panthawi ino ndipemphe the right honorable second vice president kuti so mupereke mphaso yanu. Elukulukwila naveka orihea ayeno kikazingeni chihana awina alwana to yavelele. In Tunguluzo as mine, Tunguluzo, Tunguluzo. Elulu. Panthawi ino ndipemphe paramount chief Kaduya kuti mutha kubwerera ku mpando wanu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.